Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче Элли Юрьев чӑваш халӑх художникӗ ячӗллӗ пӗтӗм тӗнчери конкурса пӗтӗмлетрӗҫ. Пирӗн таврари тӗлӗнтермӗшсем ятпа ирттерекен ача-пӑча ӳкерчӗкӗсен конкурсне кӑҫал хушма пӗлӳ паракан 42 шкултан 849 ӗҫ килнӗ. Пирӗн таврари тӗлӗнтермӗшсем конкурса ҫулсерен пуш уйӑхӗн вӗҫӗнче Элли Юрьев ҫуралнӑ кун таврашӗнче пӗтӗмлетеҫҫӗ. Ҫамрӑк художниксемшӗн ку чӑн-чӑн уяв. Ӑмӑртӑва Чӑваш Енри кӑна мар, Раҫҫейӗн тӗрлӗ кӗтесӗнчи пӗчӗк ӑстасем хӑйсен сӑрӑпа ӳкернӗ тата графика ӗҫӗсене ярса параҫҫӗ. Кӑҫал чикӗ леш енчен те Германирен, Казахстанран, Беларуҫрен ӳкерчӗксем килнӗ. Йӑлана кӗнӗ йӗркепе чи малтан Элли Михайловичӑн мӑшӑрӗ Галина Юрьева сӑмах илчӗ. Вӑл чи кӗҫӗннисене хавхалантарса диплом парнесем пачӗ. Галина Алексеевна Чӑваш патшалӑх ӳнер музейне художник архивӗнче упраннӑ темиҫе картина, тӗпрен илсен графика парнелерӗ. Элли Михайлович 50-60 тултарнӑ чухне юбилей куравӗсем хыҫҫӑн эпӗ хайлавсене музея мар, тӑван чӑваш халӑхне, хамӑрӑн культурӑна тӗнче шайне ҫӗклес тесе парнелетӗп тетчӗ, ас илсе каласа пачӗ вӑл. Илья Михайлович питӗ нумай тӑрӑшнӑ, нумай ӗҫленӗ графика енӗпе. Мӗншӗн тесен чӑваш искусствинче ун йышши ӗҫсем питӗ сахал пулнӑ. Живопись енӗпе ҫӑмӑлтарах мӗншӗн тесессӗн ӑна тӗрӗслесе тепӗр хут тума ҫырма пулатчӗ. Графика енӗпе шутласассӑн апла тума пулмасть нихӑҫан та. Ӑна пӗрмеш утӑмранах тӗплӗн туса вӗҫленчен тепре веҫ тӑрӑшса пӗтермелле. Конкурсра ҫӗнтернӗ чи ҫамрӑк художник Шупашкарти тӑваттӑмӗш ача-пӑча ӳнер шкулӗнче вӗренекен Александра Пунда. Унӑн «Раштав юмахӗ» ятлӑ ӗҫӗ 5-7 ҫулхисем хушшинче пӗрремӗш вырӑн йышӑннӑ. Ачасен ӳкерчӗкӗсене ӳнер музейӗн пӗрремӗш хутӗнче вернисажра курма пулать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Корягина, Оксана Замятина, Вадим Владимиров.